Tatou tapuai atu i le Atua. Vivii atu ia i le Alii, ia faamanu atu i Lona Suafa, aua e lelei le Alii, e faavavau lava Lona alofa. Tatou tatalo mo le Agaga Paia, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Paia e, ua mapu ane lou atunuu i tiute ma feau i lenei aso. E fia avatu la matou tapuaiga e faafetaia ma viia lou alofa ma lou agalelei. Ae paga lea matou te lagona lo matou vaivai, matou le atoatoa faaleagaga. E tatalo ai i lau Afio, afio maia faatasi ma i matou e ala i lou Agaga Paia ina ia matou faia lenei tapuaiga i le moni ma le faamaoni e tatau ai, foi atu mea uma i le faasilisiliina o lou viiga e faavavau. Matou tatalo e ala i le suafa o Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia, Tusi Faitau o lenei aso i le faasinoga a le Tusi Faitau Aso mai le Feagaiga Tuai, le Pese a Solomona i le Mataupu e 8, fuaiupu e 5 i le 14, ae o le a ou faitauina fuaiupu e 6 ma le 7. Pese a Solomona mataupu e 8, fuaiupu e 5 i le 14, ae o le a ou faitauina fuaiupu e 6 ma le 7. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Alii. Ia tuuina au i lou loto e faapei o se faamau faailoga, e faapei o se faamau faailoga i lou lima, aua ua malosi le alofa e pei o le oti, ua faauluulumamau le tuinanau e faapei o le tuugamau. O lona mumu, o le mumu lea o le afi musaesae, e le mafaia i vai e tele ona tineia le alofa, e le mafaia ona lofia i vaitafe. A avatu e se tagata le oloa uma o i lona fale ia alofaina o ia, e tau faatauvaaina. Tusi mai le Feagaiga Fou, Tusi Muamua a le Aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Korinito, o lona mataupu e 13, ae o le a ou faitauina le fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 7. Korinito 1 mataupu e 13, ou te faitauina le fuaiupu 1 ma le fuaiupu e 7. E onosai le alofa, e agamalu, e le losilosi le alofa, e le mitamitavale le alofa, e le faafaafeteina. O le alofa e lavatia mea uma, e leai se mea e gata mai ai lona faatuatua ma lona faamoemoe ma lona onosai. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia, tumau atu pea ia te Ia Lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua mai le feagaiga tuai, Pese a Solomona, mataupu e 8 o le fuaiupu e 7. Ou te faitauina. E le mafaia e vai e tele ona tineia le alofa, e le mafai ona lofia i vaitafe. A avatu e se tagata le oloa uma o i lona fale ia alofaina o ia, e tau faatauvaaina. O le manatu autu o lenei aso i le faasinoga a le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia, faamau i le alofa. Faamau i le alofa. E mafai foi ona faapea, faamautuina i le alofa, po o le fusia i le alofa. E taua tele i le pese a Solomona e pei ona faafofoga i lenei vaiaso i le faasologa a le Tusi Faitau Aso, ia sootaga ma mafutaga i totonu o aiga. E le o se aiga moni pe a le faavaeina ma faamautuina i le alofa, le alofa o le Atua. Ma ua iloa ai, o le tupu o Solomona, o se tagata e taua tele ia te ia lona aiga ma le siosiomaga faaleaiga. E pei ona iloa i nisi o upu ma faaupuga o le vaega mulimuli o lana pese sa faitauina. O lo o taua ai le tagata na foi mai le vao. E mafai ona faapea o le tagata o le aiga na alu e galue, saili manuia aua le aiga, a o lea ua foi ane i le malu o le aiga, foi ane i le mafanafana o le mafutaga o le aiga moni mai galuega fita o le sailiga manuia sa feagai ai. A o le aiga moni lea e faamatalaina e Solomona, o le fale o le tina. O le faatauaina o le fale po o le aiga moni, o le fale o le tina e faavae i le alofa moni o le Atua, e fofoa ai le ola ae o le fanau i le finagalo o le Atua i le aoao atu a le tina, i le tausiga a le tina, i le alofa faa-tina, le alofa e faavae ogatotonu i le alofa silisili ese o le Atua. A o le alofa lea fai mai le fatupese o Solomona, tuu i le loto, e fai ma faamaufaailoga. O le faamaufaailoga o se mea e tamau ina ia tumau, ina ia umi ona i ai, ina ia fai pea ma faamanatu, aua ne i toe galo. O le tuu i le loto, e le toe galo, o le lagonaina e le loto po o le teuina i le loto le loto faatuatua, o le taua o le alofa lea. O lea e fai mai Solomona, o le alofa e oo i le oti, pei ona taua e le tatou Matua, o le alofa lea fai mai e mumu, e pei se afi e mu saesae e sasao. Sasao e a? E faamuina faiga a le tiapolo ma ana au. Le mumu ma le sasao lea e le mafaia e vaitafe ona tineia pe lofia. A o le alofa foi, fai mai e le mafaia e se tupe po o se tamaoaiga o le lalolagi ona faatauina. A o le tagata na te faia le ituaiga ola lea, o le faatau o le alofa i le oa o le lalolagi, e tau faatauvaaina. Le alofa moni ua faamaufaailogaina, o le alofa lea e manaomia e ola ai le nuu o le Atua o Isaraelu, fusia ai le aiga o le Atua, le nuu o le Atua, ina ia maua ai le nofo lelei, aemaise o le ola e tusa ma le finagalo o le Atua. Le alofa lea o lea e fai mai le aposetolo o Paulo e lavatia ai mea uma. E leai se mea e gata mai ai lona faatuatua ma lona faamoemoe ma lona onosai. O le alofa e le na o upu ae faatino. Le faatinoga fai mai le aposetolo e iloa i le auauna moni a Keriso, le auauna na te tausi upu lilo a le Atua, le auauna o le tausi foafoaga a le Atua e pei ona taua i le mataupu e 4, tusi muamua lea ia Korinito. O le alofa e ofoina atoa ai le soifua ma le ola e auauna ai i le Atua. O tatou uma lava, na faia e le Atua i Lona faatusa paia, taua ai tatou uma o le aiga o le Atua, po o e ua faamaufaailogaina i le alofa faale-Atua. Ia a ua sese lava, faaseseina e le fili ma le tiapolo. Samoa e, o le alofa moni, o le alofa ua faamaufaailogaina i le Atua e ala ia Keriso, e fusia ma faavae ai sootaga ma mafutaga a aiga, o nuu ma Ekalesia. O le avea ai o tatou ma auauna faamaoni a Keriso, o le O le faatinoga lena o le alofa moni i le Atua, ua faamautuina ai le tatou mafutaga ma le Atua e ala ia Keriso. Fai mai le Tupu Solomona i lana pese na faitauina, ia aoaoina le alofa lena, amata mai le fale o le tina po o le aiga, amata mai le mafutaga a matua ma aiga. A faapea ona fai? E le toe galo i fanau, ae avea ma alofa e teu i o latou loto ma fai ma taiala o latou ola, latou te lavatia ai mea uma o le ola, faigata ma luitau e feagai pea ma i latou, ae faapea foi tatou i le savaliga faale-faatuatua. O le alofa moni lea na iloa i le soifua o Keriso, le soifua na ofoina e fai ma taulaga ina ia magalo le tagata agasala. Le alofa sili lea o le Atua na lavatia ai e Keriso mea uma, e leai se mea na gata ai Lona faatuatua, Lona faamoemoe ma Lona onosai. E tumau le viiga o le Atua e faavavau. Amene. Tatou pepese atu i le pese 138, 138 le pese, tatou te pepese ai. Alofa mai. tatou tatalo, tatalo o le faafetai, faatoesega mo le fo'uina atu o tatou manao i luma o le Atua. Le Atua Paia e, e silisili ese ma mamalu lau Afio, aua o lau Afio na tapuaaoina mea uma o le lagi ma le lalolagi. O lau foafoaga faatasi ma le tagata ua e faamaufaailogaina i le alofa. Le alofa lea ua onomea ma tatau ai ona matou sii atu le viiga ma le faafetai i lou alofa ma lou agalelei i lau puipuiga malu i le soifua o le matou atunuu. E le gata o lenei aso, ae faapea foi lenei vaiaso i tiute ma feau, tagata ma lana sa atiae, fitaituga i ai totonu o aiga, o nuu, Ekalesia, ae faapea foi lo matou Malo. Ua aemalo o latou faiva. E le o le tagata, e le o se malosi o le tagata, e le o se poto o le tagata, a o le silisili ese lava o lou alofa ma lou agalelei. O le mea lea le Alii e, faafetai tele, faafetai tele i lou alofa e tumau e le liliu e faavavau mo Samoa ma ona tagata. Matou faafetai i lou alofa ma lou agalelei, e ui lava i le tele o suiga o le tau, tele foi o mea e tutupu i lenei vaitau i suiga ua oo mai i si o matou atunuu, ae matou molimauina lou alofa o lo o manuia ai i latou. Faafetai le Atua mo le matou faasinomaga o Samoa na e foai mai o le meaalofa matou te nonofo ma aumau ai, matou tufi taufao manuia o ona eleele ma ona gataifale. Faafetai tele le Atua i lou alofa. Viia lau Afio i lau talalelei e pei ona aumai e au auauna misionare, talia e nai o matou matua, o le tala o le faaolataga e ola ai i matou, e le gata i le taimi nei, ae faapea foi le lumanai. Faafetai tele le Alii e, o le tala lava lea o lo o matou ola ai, faapea foi ona faaauauina e le matou augatupulaga aua le faamoemoe o tupulaga lumanai o Samoa ma a taeao. Viia lau Afio ona o meaalofa e tele ua faataleniina ai i matou ua mafai ona matou faaaogaina i sa matou auaunaga e le atoatoa i lau feau ma le galuega. Faafetai le Atua i lau Afioga Paia e aoao ma faatonu ai i matou, faasino mai ou ala i lou finagalo ina ia matou ui ai, aua o ala ia i le manuia. Faafetai i lou Agaga Paia, matou fesoasoani sili e le aunoa tele taimi e lagona ai le vaivai, lagona le le atoatoa. Ae faafetai i le musumusuga a lou Agaga e faalototele mo i matou ina ia agai pea i luma le matou ola faale-faatuatua ma le mautinoa e te le tuulafoaiina i matou e fano i le fili ma le tiapolo. Ae silisili la matou faafetai i togi ola sili na saunia e lau Afio e ala i le soifua paia o Iesu Keriso, o Lona maliu ma Lona toe soifua manumalo ua tutu faatasi ai ma i matou, toe maua ai lo matou avanoa i le ola e faavavau mai agasala e tele ua matou fai. E tumau lava lou viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau. Le Atua amiotonu e, e tonu lava lau Afio ae faaletonu lava i matou o tagata. E tele a matou sese ma agasala, faatumutumulima lo matou ola auauna, le ola taumafai i lau Afio, ina ua matou faamoemoe i so matou poto ma se atamai ma se malosi, ae gata lava i le ola nei. Ua matou le faalagolago i lau Afio e ou mea uma lava, o le malosi ma le mana. E tele taimi le Alii e, ua taotaomia ai le soifua taumafai o nisi i lau Afio ona o matou tagata faamaualuluga. tele lo matou le usitai. Matou tatalo le Alii e, sese ma agasala o lo matou atunuu, ia e alofa ma faamagalo, faamamaina i le toto paia o Iesu Keriso o lo matou Alii ma lo matou Faaola. A ua matou tatalo le Alii e, alofagia si o matou atunuu i ona taitai ma ona tagata lautele. Faamamao suiga o le tau e ono aafia ai aemaise foi le pesi mai o faamai. O nisi foi o suiga ua matou matauina i lenei vaitau, tatalo i lau Afio e puipui Samoa. Tatalo foi ia alofagia le Faigamalo, aua ne i galo ia i latou, o lau Afio o le Faavae, aua e see ese loa ma le Faavae, o lau Afio, e mautinoa lava matou te le maua manuia e pei ona manatu ai nai o matou matua o i latou na faataoto le Faavae lea. Le Atua lo matou Tama, matou manatua lau Ekalesia i ona taitai, tama o le Ekalesia, laulau o le Fonotele ma ona tagata lautele, alofagia o latou tiute ma feau, aemaise o le galuega talai a faafeagaiga ma faifeau talafaauto i Ekalesia e fia, ia maua lo latou lototetele e faaauau le talaiina o lou finagalo. Matou manatua faapitoa nai a matou fanau, fanau a Samoa i Samoa nei ma atunuu e mamao, alofa lau Afio ma puipui, apoapoina lo latou ola. Le Atua lo matou Tama, matou tatalo, tapena faaleagaga e lau Afio si o matou atunuu i le sauni atu i lau Sapati a taeao, ne i matou faia tapuaiga i lau Afio ina ia faasilisiliina lou viiga e faavavau. Ia o matou tatalo ia, faatasi ma tatalo le leoa i o matou loto, matou ofoina uma atu, ia faia pea lou finagalo ae aua ne i faia o matou loto. Tatalo lava e ala i le suafa pele o Iesu Keriso o le Alii ma le Faaola ua matou tatalo atu ai. Tumau maia i o matou luga ma luga o lau fanau i le lalolagi atoa le manuia ma le filemu o le Atua le Tama le Alo ma le Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.